Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Татьяна Трофимова. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. «Открытое правительство» ӵектослэн эксперт группаез тазалыкез утёнъя министре кандидатъёсты кылзӥз. Та интые 10 адями куриськонъёссэс сётӥз. Со пӧлысь ӧри куинь кандидатъёсты быръиз. Эгра ёросысь Сэп муниципал кылдытэтэ азьвыл пырись но бырем гуртъёсын улӥсьёс бадӟым шулдыръяськон радъялозы. Бырем гуртъёслэн праздниксы 13-тӥ инвожое ортчоз. Чеберлыко киужъёсъя центр 23 ар ужамезлы йылпумъян лэсьтыса выставка радъяз. Адӟытон возьматэ, макем бадӟымесь вамышъёс лэсьтӥз та дыр ӵоже чеберлыко киужъёсты лэсьтон удыс. Туннэ «Открытое правительство» ӵектослэн эксперт группаез тазалыкез утёнъя министре кандидатъёсты кылзӥз. Та интые 10 адями куриськонъёссэс сётӥз. Соос пӧлысь ӧри куинь кандидатъёсты быръиз. Тазалыкез утёнъя министрлэн интыяз нырысь валысь 11 куриськон сётэмын вал. Но министрлэсь ужзэ быдэсъясь Владимир Музлов ужезлэсь мозмытыны курон гожтӥз. Соин кандидатъёслэн лыдзы одӥглы кулэсмиз. Ваньзы ик ӵектосэ пыриськисьёс удысын огъя югдурез ӟеч тодо. Но эксперт группалэн юанъёсыз ӧжыт ӧй вал. Вань сыӵе тӥни малпанъёс, вань сыӵе направлениос, кытын кудӥз, например, претендентъёс тани али министр здравоохранения уг адӟы. Малы ке шуоно, вань тани сыӵе направлениос, как кызьы первичная медико-санитарная помощь, и тӥни со, именно со направлениын али умойгес учкыны кулэ. Министр луыны малпасьёс палэнэ уг кельто кадръёс тырмымтэн, дунтэк эмъюрттэт сётонэн, черодъёсын герӟаськем ужпумъёсты. Ваньзы соос эмъян удысын трос аръёс ӵоже ужамын. Мед со шедьтоз со проблемазэ, самой основной проблемазэ. Кыӵе проблемамы асьмелэн али? Не устраивает поликлинический приём, не устраивает стационарное лечение. Первый приём, сое лэсьтыны кулэ. Малы поликлинический приём не устраивает? Очередьёс бадӟымесь. Ӵапак та но мукет юанъёслы туннэ валэктон утчаны тыршизы тазалыкез утёнъя министрлэсь интызэ басьтыны мылкыд карись кандидатъёс. Когда мы говорим о времени приёма 12 минут на человека, мы не имеем права рассчитывать на эффективное обслуживание конкретного пациента. «Открытое правительство» ӵектосэ пыриськись кандидатъёс пумысен берпуметӥ кылзэ вералоз Элькун тӧролэсь ужзэ быдэсъясь Александр Соловьёв. Эксперт ӧрилэн йылпумъянъёсызъя, тужгес трос куара люказ та дыре министрлэсь ужзэ быдэсъясь Алексей Чуршин. Собере мыно Удмуртиысь медико-социальной экспертизалэн валтӥсь бюроеныз кивалтӥсь Екатерина Мухаметгалеева но тазалыкез утёнъя министрлэн воштӥсез Татьяна Дёмина. Татьяна Трофимова, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Малы элькунын пӧртэм пумо проектъёсты быдэстонлы палэнысь уксё ӧжыт вуэ но кызьы тупатоно югдурез? Та но мукет ужпумъёс сярысь малпанъёссэ шараяз туннэ Элькун кивалтэтлэн тӧроезлэсь ужзэ быдэсъясь Виктор Савельев. Туннэ Удмуртие палэнысь уксё туж секытэн лыктэ. Элькун тӧролэсь ужзэ быдэсъясьлэн Александр Соловьёвлэн косэмезъя та ужпумъя эскеронъёс ортчытэмын. Ӧнерчиосын но ужбергатӥсьёсын пумиськылыса, югдур валамон луиз. Удмурт Элькун инвесторъёслы тупа, бадӟым проектъёсты улонэ пыӵатыны мылкыд карисьёс но вань. Шугъяськытэ ужкагазъёсты радъян. Ӵектос кылдэм дырысен солы инвестор шедьтон но кивалтэт дурбасьтозь трос дыр кошке. Премьер-министрлэсь ужзэ быдэсъясь та удысэз эскерыны-чакланы ас вылаз басьтоз, шуиз. Нылпи садъёс пиналъёслы. Огъя Россия партия школа дорозь тодон-валан сётонэн герӟаськем ужпумъёсты эскеронэз азьланьтэ. Кун Кенешын та проектэз улонэ пыӵатонлы сӥзем кенешон ортчиз. Удмуртиын улӥсьёслэн лыдзы йылэ. Кылем аре 2800 пиналлы тросгес вордскиз. Элькунмы нылпи садъёсы инты кылдытонъя Россиысь 10 улосъёс пӧлы пыре. Мимала гинэ 4700 пиналлы 30 сад усьтӥськиз. Но со тырмыт ӧвӧл, тужгес сюлмаськыто ясли группае черодъёс. Матысь аръёсы та югдурез одно ик тупатыны ужпум пуктэмын. Нылпи садъёсы черодъёсты кулэстонъя, пиналъёсты интыянъя Удмуртие адӟем карымон луоз. Приволжск федерал округысь кат кылдытъян ёзъёслэн ассоциацизылэн кенешоназ Удмуртиысь кивалтӥсьёс та аръя тодон-валанъёсынызы, быгатонлыкъёсынызы, ужан амалъёсынызы тодматозы. Парламентариослэн кенешонзы ортчоз Ижкарын 20-тӥ инвожое. Туннэ школаез йылпумъясьёс математикая огъякун экзамен сётӥзы. Со луэ одно сётоно тодметъёс пӧлысь кыкетӥез. Тодады вайытом, элькунамы огъякун экзаменъёсты сётонлы 700-лэсь уно аудиториос дасямын. Огшоры школаосты йылпумъясьёсын артэ тодон-валанзэс эскеризы, ЕГЭ сётӥзы туннэ Ижкарысь нылпи колониысь пиналъёс но. Та куинь пиос верамзыя шозе йырын пытсэт сьӧры шедизы. Но азьланезлы осконзы но, чакланъёссы но бадӟымесь. Соин ик ӵуказеяз сярысь малпаськыса огъякун экзамен сётыны малпазы. Мукет нылъёсын но пиосын ӵош соос вамыштӥзы аудиторие. Умой сётӥзы ке, сыӵе ик аттестат басьтозы. Озьы ик пытсэт сьӧрысь вазьгес потыны луонлыкъёс усьтоз. Ижкарысь урамъёсын видеофиксаторъёс йылозы. Матысь дыре сюрес вожъёсын эшшо куать автоураган комплексъёсты пуктозы. Со лэсьтӥське карысь сюресъёс вылын кышкытлыктэмез ӝутон вылысь. Али Ижкарысь урамъёсын 13 видеофиксаторъёс ужало. Ӧнерчиос верамъя, соосты пуктэм бере сюрес вожвылъёсын луэм шудтэм учыръёс 10 процентлы кулэсмизы, нош адями бырон учыръёс кык поллы. Куронъёсты тӥясьёсты пусъем сяна, видеофиксаторъёс пыр лушкам автомобильёсты, тыриськонъёслэсь палэнскисьёсты но шараяны луэ. Удмуртиысь 11 ёросъёсысь нюлэсъёсын тылпу потон ласянь витетӥ классъем кышкытлык кылдыны быгатоз. Со тужгес но вылӥ класс лыдъяське. Со сярысь ивортэ МЧС-лэн Удмуртиысь управлениез. Тылпу потон ласянь тужгес но бадӟым кышкытлык кылдэмын шаермылэн шор но уйпал ёросъёсаз. Тылпулэсь утиськон вылысь нюлэсъёсын уй-нунал патруль югдурез чакла. Кылем уй-нуналэ кык инкуазь тылпуос кылдылӥзы Вотка но Якшур-Бӧдья ёросъёсын. Соизлы но таизлы но пожарнойёс гомӟыны эрик ӧз сётэ. Нош лымы шунам дырысен нюлэсъёсын 17 пол тылпуос потылӥзы ни. Со сяна, тэльёслы кышкытлык вайись 34 тылпуос кенжылӥзы бусыосын. Бырем гуртъёсысь потэмъёс огинэ люкаськозы. Эгра ёросысь Сэп муниципал кылдытэтын 13-тӥ инвожое бадӟым шулдыръяськон радъялозы. Празднике люкаськозы муниципал кылдытэтэ азьвыл пырем гуртъёсын улӥсьёс. Эгра ёросысь картаысьтыз одӥгез ышем гурт — Ыжнюк. Отчы вуылӥз Вероника Ваулина. Тани таӵе гинэ вал со, тани, тани. Собере? Со отын палисадник сэрег вань, и отчы мон сое езэн думи. Медам шунаськы шуса. И всё, выросло, вот. Мӧзмисько. Со коркамы альбомын но вань. Лидия Агафонова синкылизэ кутыны уг быгаты. Та интыын, берысь писпу вӧзын, солэн сылэ вал коркаез. Егит дыръяз со Ыжнюк гуртэ бызиз, нылпиосыз но татын ик вордӥськизы. Нош кузпалыз улонысь кошкем бере, юртсэ куштыса, Эграе нылпиосыз доры улыны выжиз. Мон бызьыкум вал 34 дом, а кошкыкумы, ми последний почти мон кошки, мон берам одӥг-кык дом кылиз на. Всё, кошкизы. А малы калык кошкылӥз та гуртысь? Пиналъёсыз сюресэ быре, тани мыно ке бертын немаен. Татчозь ведь автобус ӧз ветлы, до Игры только. Вот соин ик кошкизы. Ыжнюкысь ошмес ву дуре васькиз Любовь Ворончихина но. Бадӟым ошмес шуыса нимало вал та ошмесэз. Юзмыт ву тодэ ваёнъёсты бугыртэ. Мон вордскемын та деревняын ик но, тӥни та самой та интыын мынам вордскемын папе. А ми улӥмы мукет интыяз ни. Сое каждый ар ми татчы люкаськылӥськом, тӥни та интые, самой тӥни та вордскем интыямы, вань выжыенымы, туж шумпотыса, что со милям музъеммы, что ми отын вордским, что ми отын будӥм. Гуртъёслэн праздниказы ошмес котырез утялтозы, татчы бугро но ӝутозы. Пу но коръёс дась ини, ваемын. Али Ыжнюкын муш вордӥсьёс муш бакча возё, улӥсез ӧвӧл ини кемалась. Гуртлэн кылдэмез, историез сярысь материалъёс люканы басьтӥськиз Лидия Агафоновалэн нылыз, архиве ветлӥз. Табере гуртлэн праздникезлы альбом но лэсьтозы. Тани Ксенофонтовна коркамы, таиз кудыныз кытысь кошким. Сэп муниципал кылдытэтын 12 гуртъёс пӧлысь тямысэз быриз. Ваньзылы ик со гуртъёслы альбом дасялозы. Отын туспуктэмъёс, азьвыл улӥсьёсыз, история сярысь материалъёс люкамын луоз. Альбомез учкись гуртэ вуылэм кадь мед потоз. Мӧйыос кошкозы, егитъёс вунэтозы. И вот соин та праздникез лэсьтэм потэ вылэм озьы, чтоб пересьёс тани мӧйыосызгес мед возьматысалзы, мед верасалзы асьсэлэсь улэм интыоссэс мед возьматысалзы. Кызьы соос гольык пыдын ветлӥзы, кызьы соос доскен тэтчало вал. Узырлыкез, данлыкез со адямилэн гурт. Эшшо гуртъёслэн праздниказы вань люкаськем калык ас вордскем интыосаз вуылоз на. Асьсэос ик пус пуктозы. Отын гожтэмын луоз, кӧня арын кылдӥз но ку быриз гуртсы. Кин вордӥськемын но будэмын со палъёсын, ваньдэсты витё 13-тӥ инвожое 11 часлы. Вероника Ваулина, Юрий Егоров, «Мынам Удмуртие» телеканал. Чеберлыко киужъёсъя элькун центр 23 ар ӵоже ужамезлы йылпумъян лэсьтӥз. Со радын центрын выставка усьтӥськиз. Адӟытон возьматэ, макем бадӟымесь вамышъёс лэсьтӥз та дыр ӵоже Удмуртиысь чеберлыко киужъёсты лэсьтон удыс. Удмурт усточиослэн киужъёссылы синмаськыса вуиз Любовь Волкова. Центр 23 ар ӵоже ини чеберлыко киужъёсъя удысэз утён, вӧлмытон но азинтон ласянь ужа. Али котькуд ёрос аслаз кибашлыосыныз данъяськыны быгатэ. Тужгес но куиськон борды кыстӥсько, шуо ӧнерчиос. Со сяна но выставкаын возьматэмын трос мукет пӧртэм ужъёс. Татын возьматэмын весь вань направлениос: куиськон, пужъятскон, мунёен вырон и роспись суредаськоназ, собере дӥськут, туала дӥськут, вашкала дӥськут возьматэмын. Весь вань костюмъёс, пӧртэм ёросъёсысь ваньмыз вань. Выставкаысь киужъёс лыктэм куноосты чеберенызы паймытӥзы. Тани Нина Петровалэн аслаз но мылкыдыз ӝутскиз. Чистота ковёръёсты адӟисько, синмы мальтӥз, шокаме пытсаськиз ни кадь, сыӵе шумпотыса мон ськи. Шуисько, кинъёс тань тӥ лэсьто, тӥни ведь милям татын мастерской, татын нылъёс петкачихаос отчы мыни, учкисько, огезлэсь пӧртэм огез, соос ведь ужало ни но. Мынам тазьы гадьы таӵе ик усьтӥськиз кадь, ой, мынам но потэ сыӵе выреме шуыса. Чеберлыко киужъёсъя искусстволэн туж бадӟым но паськыт азьлань сюресэз, пусъе культурая, печатья но ивор вӧлмытонъя министрлэсь ужзэ быдэсъясь Владимир Соловьёв. Со оске, азьланяз но таӵе центръёслы кун ласянь юрттэт луоз. Адями, егит адями, кудӥз ке тодэ аслэсьтыз историзэ, кызьы улӥзы солэн чыжы-выжыосыз, песяйёсыз, песятаосыз. Мон малпасько, со адями улон шоры но мукет сяменгес учке, и со дась луэ аслэсьтыз шаерзэ, аслэсьтыз страназэ защищать но карыны и золгес яратыны. Озьыен, чеберлыко киужъёсъя удыс паськыта но азинске. Туннэ элькунамы 22 пӧртэм направлениос ужало. Шумпотыса верано, таӵе ужъёсын вырон егит калык пӧлы но юн пыӵа. Любовь Волкова, Максим Кузнецов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Таин ваньмыз. Учке милемыз ӵукна ӵукна. Ӟеч луэ.